Azul a Takfarinas, amek? Azul fell-ak. Yak meqqar teččiḍ imensi? Ça va? Yak meqqar teččiḍ imensi? Acu imensi? Ih, au moins teččiḍ imensi. Tprofitiḍ teččiḍ imensi. Voilà. Neɣ xaṭi? Ulac maḍi. Ulac, voilà. Cwiya, ah? Ah ouais. Depuis le match avec Aberkani, kif kif. Ils ont rien fait, ils ont rien fait, les entraînements. Ilaq ad tegzirt, ad tegzirt. Wallah. Amek, d acu i twalaḍ? Icba-d Rebbi, bon, la défense, icba-d Rebbi la défense d lɛali-tt. Ma l'attaque ulac, ulac, Takfarinas. On peut pas. Ah, ulac la défense, ulac l'attaque, ulac, ulac, il y a pas, ulac, ulac. Wallah. Sinon, demmar kan, non, ça marche pas comme ça. Faut jouer au ballon, ulac. D ṣṣeḥ. Akka. Sur le même niveau, le même niveau, ça, les deux équipes. Oui. Ayen Sṭif remarqué, l'attaque, ur ɣliqen ara le jeu. Leɛben, yeɛni uraren, bɣan ad d-rnun des buts nniḍen, bɣan ad d-rnun iswiyen nniḍen. Neɣ xaṭi? Ulac, ulac. Oui, oui. Ulac, la, xaṭi, parce que l'effectif, oui, ça marche pas, oui. Oui. Ah, tout le temps, non, ça marche pas. Il faut, ay, rnu ass-agi xuṣṣen kra n les attaquants, bon, yettwassnen, am Ḥemrun, Buleḥya, xuṣṣen ass-agi-nni, vraiment, c'est un problème. Voilà. Ah, mačči d ayen kan, mais ma tkecmeḍ dans un match, ilaq ad tleɛbeḍ, ilaq s leḥrara, ilaq ad, pour gagner, mačči ad tleɛbeḍ, genre, ad xesren, ad xesren, ad leɛben n'importe quoi. Ah, ad se passer n'importe quoi. Non, ça marche pas comme ça. Faut se concentrer. Absolument. Lukan c'est une équipe forte, ah, ils ont le même niveau, kif kif, il y a pas de niveau, mais c'est le même niveau, ça, c'est deux équipes. Oui. C'est Akka, acu lmatch tizi. Wallah. Ad ččen imensi dinna, ad sḥawen dinna, ad qqimen dinna, azekka ad d-uɣalen. Wallah. Eh oui. Eh, c'est pas la peine. Wallah. Akka, ma teɛṭiḍ ara, parce que atan waqila ad tɛeddi, ad sḥawen, acu? Oui, oui. Ǧawlana. Ad nruḥ ad nreyyeḥ cwiya, d ṣṣeḥ. C'est dommage, voilà, on aurait voulu ad tt-nwali terbeḥ. Voilà. Ah, d'abord, ad tuɣal lmatch bac ad d-taweḍ lweqt bien, tout ça, ad tefqeɛ. Oui. Ah, maɛlic, maɛlic, tura ça va passer. Si ar azekka ad d-innulfu ḥaǧa nniḍen, ad nettu akk ayakini. Neɣ xaṭi? Ah, non, c'est quoi ça? Il n'y a pas d'amélioration en quelque sorte. Ulac, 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 ils ont fait quand même quelques matchs, niqal. Après, les entraînements. Je sais pas qu'est-ce qu'ils font dans les entraînements. Oui. Ratin l'occasion-nni taneggarut ara d-égalisin, vraiment, ratin-tt. Ur tezmireḍ ara, ur tezmireḍ ara, ur tezmireḍ ara, ur tezmireḍ ara ad tmarkiḍ. Oui, oui, oui. Ur markiḍ. Il faut jouer, après tmarkiḍ. Ma tleɛbeḍ n'importe quoi, ça marche pas. Ad tdeggareḍ kan ballon. Ma meẓẓay, meẓẓay, ma ur ttwaliɣ meẓẓay, ad ruḥen ɣer. D ṣṣeḥ, la, d ṣṣeḥ. Ad d-aweḍ, ad leɛben, ad leɛben, spécifique ɣur-neɣ. Non, oui, il faut attaquer. Absolument. Anwa ara d-yessawalen? Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik. Yella wara d-yessawalen s tilifun dagi, ad s-id-nsel. D'accord. Tanemmirt-ik, Takfarinas, maɛlic, azekka, ncallah. Voilà. Aya, ala xir. Slama, slama. Allô, anwa?